Pamiarsa, Bali pinaka destinasi wisata, kapatutang sida becik ngemit kebersihan wewidangan, mangdane sida ngemit citra sane becik majeng wisatawan. Silih tunggilnyane sane kalimbakang ri tepengan mangkin, kramane mangda disiplin milah luu saking rumah tangga. Rasa eling antuk milah luu pinaka prilaksana sane sederhana nanging ngicen wesanan sane ageng. Malarapan misahang luu organik miwah anorganik, proses pangolahan ring lapangan sida digelis miwah efisien, kawentenan luu plastik sida kaolah malih dados produk sane mawiguna, sakadi bata ramah lingkungan. Raris luu organik saking sisan ajengan sida kaolah dados kompos sane becik anggen ring pertanian. Angga pariwisata Daniel Paulus Ferdinand maosang, panyarengan krama ring sajeroning milah luu sida becik nyokong pangupaya antuk ngemit citra Bali majeng wisatawan. Wewidangan sane bersih nenten wantah sida becik nincapang rasa dedeg pangunjung, nanging taler nincapang daya tarik Pulo Bali dados destinasi sane urati ring kelestarian alam. Manut dane, pangupaya inucap dahat becik ring sajeroning nyokong petugas ring lapangan antuk digelis ngolah luu. Untuk masyarakat khususnya di dalam memilah sampah, ya, karena memang itu merupakan salah satu, ya, hal kecil dari masyarakat, dari tiap warga, ya, atau rumah tangga dan seseorang pribadi, ya, masyarakat Bali untuk bisa memilah, memilih sampah sesuai dengan ininya, jenisnya. Dan ini sangat membantu sekali, ya, para petugas di lapangan, ya, untuk bisa mempercepat, ya, pengolahan sampah itu, ya. Pangupaya milah luu inucap taler kaaptiang sida dados parilaksana sarainan kramane, sinarengan rasa eling ngemit karesikan wewidangan sane pinaka amongan samian angga ring sajeroning ngraksa pesona Bali dados kebanggaan dunia. Yana, Bali TV.